Guarda stai impilando la tua faccia! Franco! Stai filmando? Stai filmando? Un saluto! Vai vai! Ehi taglia unghie! Maronna mia! Mamma va! Mamma va! Mamma va! Maronna! Ma che stai super ridotto! Ha ridottissimo! Mamma mia va giù! Mi va giù! Mannaggia! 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 Mannaggia il tuo calendario! Mannaggia il tuo calendario! Mannaggia! Ciao! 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 Ah ma... Ciao Luigi! Ti fai fatto per il Macapitono... Adesso sei fatto per il Macapitono... Ma fino a mano! Hahahaha! No! Hai scelto il comincidente? Ti metti a me che c'è questa pochera incitata... ... ... ... Andiamo! Voi! Oh mannaggia il tuo palco! Oh mannaggia! mannaggia rubata tu c'è ne sopra te c'è la capa comunque pare che stava briaca eh non è vero oggi hanno perduto il freno a mano per mangiare la cattoletta per la gloria guardiamo da certi proprio burroni mamma è durata, non è che ci siamo fatti il freno questo non è niente, è zero mamma mia questo è zero buonanaggia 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 trago